Хӗллехи кану вӑхӑтӗнче Шупашкарта чылай хӑна пулса курчӗ. Чӑваш Ен тӗп хули Раҫҫейри йӳнӗпех канма пулакан вырӑнсен йышне кӗнӗ. Ҫакна хӑна ҫурчӗсен килен-каянӗн хисепне тата хӑнасен шухӑш-кӑмӑлне кура палӑртнӑ. Туризм патшалӑх хыснине те пуянлатмалла. Ӑна малалла аталантармалли майсене правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен этники туризм кластерӗ туллин ӗҫлесе кайман-ха, анчах юнашар регионсенчи хӑнасене те илӗртме пуҫланӑ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн Шупашкарта хӑна ҫурчӗсем ҫӗкленӗ. «Амазония» этнокомплекс кунран-кун ӳссе пырать. Кунта ҫитес вӑхӑтра автомобиль лартмалли лаптӑксем туса пӗтермелле, сусӑрсене пусма тӑрӑх куҫса ҫӳреме пулӑшакан хатӗр вырнаҫтармалла. Инженери коммуникацийӗсем хатӗр, халӗ вӗсен ӗҫне йӗркелекен организацисене палӑртаҫҫӗ. Анчах та Чӑваш Ен Правительствин хӑш-пӗр ыйтусене сӳтсе явнӑ чухне ыйтусем те ҫуралчӗҫ. Калӑпӑр, калаҫса татӑлнӑ инвестор-усламҫӑсем шантарнине вӑхӑтра пурнӑҫлайӗҫ-ши тата укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ кӑлтӑксем те ҫук мар. Канашлура вӗсем проектри коммерцилле ҫуртсемпе пур кирлӗ хутсене кӑрлач уйӑхӗн 19-мӗшӗччен тӑратма шантарчӗҫ. Атӑлӑн Мускав ҫыранӗ те кӑҫал хӑтлӑрах пулӗ. Кунта пляжсене ҫыхӑнтаракан 4 ҫухрӑм асфальт ҫул сарӗҫ. Проектри пур хӑтлӑха ҫулталӑк вӗҫне кӗртсе пӗтересшӗн. Республика кӑларӑмпа Анастасия Аланкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.